Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas tau rov qab mus ntsib mej dua hab. Daim video no kuv yuav los mus thaam txug qab caliper, ok, los yog qab lub engine los yog qab qhov caliper ntawm tsob phom, ok. Daim video no nws very important, ok. So yog mej cov txwj laug qab los yog mej cov yug qab ntev lawm ces suav qhov yeej paub what I'm talking about, ok. Tab sis ua ntej kuv yuav thaam no kuv xaav los thaam ib qho haum cov laib pheej nyag nyag kuv cov qab, puab muab kuv cov qab hloov hab puab sabotage no, ok, kuv nov qab thaam lawm. All my years race qab tau 30 xyoo no, 33 xyoo no, it only happened twice. Thawj thawj zag kuv pum, los yog kuv pum qhov experience no, kuv tug maum qab Pasquale qab Monkey ntawd kuv tso tau ib zag na, nyob rau Oklahoma, xyoo ntawd yog xyoo 2009. Ces thaum tus maum dlog tau sov nkaus 12 los 13 tug me nyuag qab hauv ces kuv twb pub tau muaj ib hlis and a half na, ces cov me nyuag qab pheej tsis luj li, nws tsuas luj zog lawv lub qai xwb ces nws cia li maj, nws cia li stop ntawd li na. Ces nws cia yuag yuag, nws noj qhov mus cas los nws yeej tsis luj, nws noj qhov mus cas los nws yeej tsis cog li na. Twb tau yuav los ob hlis qab, tus qab nyuam qhuav luj, cov me nyuag qab nyuam qhuav tawg kooj tis nyuam qhuav luj li zog lub qai xwb na. So nyob nyob ces tuag ib tug, nyob nyob tuag ib tug, yus tuag tag nrho ib zag hov li na. So I couldn't figure out what's wrong, you know. But recently lug rua xyoo 2025 no thaum lub plaub hlis ntuj ntawd na, ces kuv muab tus money tank tso rua brake system na, ces dlog tau rau tug ces tuag ob tug lawm, dlog tau xyaa tug ces tuag peb tug lawm, ces tshuav plaub tug na. Ces ua caag it happened the same thing too, you know, cov me nyuag qab tsis txawj luj li na. Twb tau ob hlis qab le, cov me nyuag qab no nyuam qhuav tawg kooj tis, es nyuam qhuav luj zog lub qai xwb na. Ces nws pheej yuag yuag ces caj tuag tag nrho es kuv tsis laib ib tug li na. So, you know, now I just realize, you know, puab muab kuv cov me nyuag qab pauv na, you know how like they stole it and they swapped the clone, and then they corrupted the growth DNA, you know, the gene, so it doesn't grow, you know, ces nws caj tuag xwb na. You know, I've been raising bird for 33 years, and it happened twice like that, and I'm not a dumbass, you know, 'cause I know something is wrong, you know. Why 2 month chick, it just a little bit bigger than a egg, you know, hab nyuam qhuav tawg kooj tis los xwb cia li tsis txawj luj, cia li maj, cia li stop nws cov genetic growth, cia li stop ntawd, ces nyob nyob cia li tuag tug tuag tug tuag tag nrho li na, you know. So now I piece everything together, kuv hab paub tas puab yog thaum puab muab mej cov qab nyag no, brother qab, ces puab muab hloov tus clone, ces puab muab tus clone hov cov genetic lock na, cov growth genetic gene lock, ces nws nyam qab ib xyoos los nws luj zog lawv lub qai xwb os, ces nws nyob nyob ces nws puab muab nws ua kom nws tuag xwb os, ok. Tsuas ho cov laib cov dlaab sab sab phem no mas puab ua li no rua koj cov qab na, puab muab koj sabotage no, puab muab cov gene corrupt na, qhov gene growth na kom nws txhob luj li na. Ces puab ua tau li ntawd na, you know. I've been raising bird for 33 years, and come on, a 2 old month chick and just a little bit bigger than the egg, you know, come on. You know, this is a joke, you know. So kuv thaam off topic hab me ntsis los thov zaam txim, tab sis back to kom mej cov brother qab paub no, back to topic qab caliper no mas cov puj no nws ceem ceeb na. The hand carries the caliper, ok. Yuav muab txhais lug tub tub, kuv tsis paub has tab sis kuv muab example tas maum qab ces zoo ib yam li lub engine tsheb na, ok. Los yog zoo li ib yam mej tsaab phom li 9 millimeter los yog 45 caliber na, ok. Thov zaam txim. Ces tus maum qab no ces nws carry qhov caliber na, ok, ntawm lub engine na, ok. So it's very important to get the female, okay? 'Cause the female carries the engine, okay? Or the bloodline, okay? Ho tus male ces nws zoo li ib yam li lub plaub tsheb na, lub khauj khaum tsheb na, the coupe, you know. Zoo ntawd na ces mej mam tso body kit rau kom haib xwb na, ok. Rau qhov yog mej tsis laib tus female na, mej nyam laib tus laus ntaus haib mus caag, zoo nkauj mus caag, you know, whatever na, los nws tsis muaj zug no na, ok. Zoo yam mej muab lub tsheb V4 xeem ntsug lub V12 xwb na, you know, los ib lub V8 los V6 xeem ntsug ib lub V12 ces mej ntaus ntshaav xwb mas, you know. Yeah, lub V12 nws qas neeg tab sis lub engine yog V12 na, mej lub tsheb sport tsheb haib tab sis nyuam qhuav V4 los V6 V8 xwb ne, you know, los yog V10 tej no xwb na ces mej ntaus ntshaav xwb mas, you know. So kuv xav los tham no rau cov rookie, kuv ntseeg tau tas 99% sawv daws yeej paub qhov no, ho tas tus female tus qhov matter ntau tshaj hab tus carry qhov bloodline xwb na, ok. So it's very important to have the female bloodline, ok. Yog mej tsis laib tus female zoo cov bloodline ces mej tau tus laus xwb ces nws qhov pedigree, nws qhov caliber na tsis nyob ntawd na, ok. Zoo ua tsaab phom xwb, mej muab tsaab phom 9 millimeter zoo nkauj lug mus tua ntsug tsaab 45 caliber xwb mas, you know. Saib leej twg muaj zug tshaj xwb, you know. Txiv mej tsaab 9 millimeter zoo nkauj na, tsaab 45 qas qas neeg tab sis nws, mej tsaab cuaj tub tua tsis tsaab 45 na, you know, tub tsis muaj zug mus li ntawd xwb na, ok. So kuv xav los mus tham no rau mej kom muaj pem tham hab muaj ib qho tham kom sawv daws tsaa txug hab paub txug, kuv ntseeg tas 99% mej cov yug qaib ces sawv daws yeej paub qhov no lawm, ok. Has tas ntawm tus female tus carry qhov line xwb, ok. So mej tsis paub ces tej zaum mej has stupid dlhau, ok. So I just wanna tell you guys that hab ua ib qho video tham no kom sawv daws paub no, ok, los yog sawv daws ho tsaa txug hab muaj pem tham. Hnub mog muaj ib tug brother nws lug text kuv tas yus muaj ib tug qab fov txwv foos ua puas tau qab ej no na. Kuv teb rau koj has tas yes tau na, ok. Ces zoo ib yam lub engine hab lub tsheb xwb na, ok. You have to change, you have to go into the DNA and change the master gene, ok. Koj lab change tus qhov master gene na, ces li yam li koj lub cav yog cav V4 los V6, koj tau muab swap lub engine rua V12 na, ok, ces koj mam add body kit rua na, ces kom haib xwb na, ok. So kuv tsis paub pav DNA kom tub tub koj yuav confuse, kuv pav ib yam li tsheb xwb ces koj nkag sab no, ok. So the master gene is like the engine of the car, ok. Qhov ntawd koj paub no, ok. Ces once koj change tus master gene code hov rua ntawm huv cov DNA, ces yes, nyam yog tus qab phaj qab mev qab ntshi los koj yeej muab ua tau qab ej na, ok. Hab koj muab cov gene, cov genetic max out na, ib yam li koj muab ua kom nws, koj muab all out na kom nws ua max everything, max out na kom nws muaj zug txaus txaus lauj, kom nws nrawm nrawm txaus txaus lauj, nws muaj stamina endurance txaus txaus lauj, tej hauv na, ok. Zoo ib yam li mej saib li zaj movie Captain America na, mej pum thaum nws tsis tau yog Captain America, nws tsis tau yog superhuman super soldier, nws ib tug bony qab qab neeg cuaj cuaj xwb na, you know. Tab sis thaum puab muab nws turn into super soldier, nws kab kaab thaub Steve ntawd, nws kab kaab luj luj na, you know. So nws zoo li ntawd xwb no, ok, brother qab, peb muaj program ua tau li ntawd no, ok. Li scientist hais tas CRISPR-Cas9 gene editing tool no, ok. So yog peb tau qhov program ntawd, yog peb siv programmable laser na, los yog lub me npe coj los tua thermal infrared laser rau tus cov DNA, yog peb xam maj program hab pauv tau li ntawd no, ok, brother qab. Qha ntawd rau mej, yog mej muaj cov phooj ywg alien, phooj ywg zoo, yog puab yeej paub kuv tham no hab puab yeej muaj cov program ua tau no no, ok. But it's very hard to get the program codes, ok. That's why mej haj pheej tuaj yuav qab no kuv, nyag qab no kuv, nqa qab no kuv no, ok. Because I am the only one who could program ACE and correct the gene ACE, ok. So kuv xav muab lug tham no kom sawv qhov twg hab paub no, ok, hab kuv teb rau koj tus brother ntawd no, ok. So zoo li peb cov qab phab mab hab haib no xwb, yog cov qab mev xwb na, ok. Ces thaum ub kuv muab cov qab me no, qab qus no coj los mus cov program sau tas kom nws ntaus li no, nws cov physical trait li no, kom nws muaj cov technique li no, you know, zoo ntawd xwb na. Ho mej muab tus qab me, tsis yog cov qab phab mab na, muaj cov program no ces mej tso mas ces los tsis vwj na, tus maum na, ok. Tab sis mej tso mas tawm tib co qab xwb, mej saib cov qab me no hab cov qab phab mab ces tawm tib co shape hab tib co qab qus li no xwb na. Same thing, everything is the same. The only difference is that they just don't play the same, you know. Li hauv xwb na, ok. Xav mus qha li no rua cov brother qab txhua leej txhua tug. Everything is written, okay? You have to write the program and then you have to put it into the genetic, the gene to work like that, okay? Nothing is natural, okay? So xav mus qha no rua mej zoo yam tej skill lauj, tej nyuag power, tej nyuag sense, tej nyuag style, tej nyuag technique, tej nyuag physical trait lauj. Everything is all by design program, okay? So we have to write the program in the computers, okay? And then when we write the program and then we put in the computer, and then the laser will shoot into the DNA, okay? And then that's how we program the DNA in the bird, okay? To play like that and to come out like that, okay? Qha li ntawd xwb, leej twg muaj question muaj tsi anything, feel free to comment, okay, los text kuv no, okay? Ua tsaug ntau.